צלמא דף מ עמוד א', אמר רב נחמן בר יצחק אמר שמואל, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום, און דערמאנען די חודש ליכט sponsor רבי שלום פסח ליכט לכבוד התורה ולומדיה, דער אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים, און דערמאנען אונזער ידיד רבי יששכר בן יענטע מלכה, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל האבן א רפואה שלימה, דער זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים, זאל האבן א גאנצע רפואה. אמר רב נחמן בר יצחק אמר שמואל, לא שנו אז די value די טענה דארף זיין צוויי כסף כדי מען זאל מחייב זיין א שבועה, נאר אלא בטענת מלווה והודאת לוה, נאר ווען ס'דא די דין פון א מודה במקצת, דעמאלס האט די תורה גע set א limit, ס'דארף זיין א certain amount פון געלט. אבל טענת מלווה והודאת עד אחד, ווען ער מאנט אים עפעס און ס'דא א עד אחד, א עד אחד איז אויך מחייב א שבועה. ווען מ'רעדט וועגן עד אחד דארף נישט זיין קיין monetary value, די גאנצע דין פון monetary value איז מחייב צו זיין א שבועה איז דווקא ביי מודה במקצת, אפילו לא טענו אלא בפרוטה, אפילו א penny, חייב איז ער אויך חייב, מאי טעמא, פארוואס טאקע? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק לא יקום עד אחד באיש לכל עוון ולכל חטאת. האבן חזל געדרשנט דו קענסט נישט punish ן physically א מענטש פאר א עבירה אדער פאר א עוולה וואס ער האט געטון, לכל עוון ולכל חטאת הוא דאינו קם, א עד אחד אליינס קען נישט punish ן. אבל קם ליה לשבועה מחייב צו זיין יענע שבועה איז נישט קיין monetary loss קען ער יא מחייב זיין even though ס'האט נישט קיין שווה פרוטה. ותניא אונז האבן געלערנט א ברייתא כל מקום ששניים מחייבין אותו ממון ווען צוויי מענטשן קענען מחייב זיין געלט אויב זיי קומען עדות זאגן אויף דעם מענטש וואלט ער געדארפט באצאלן, עד אחד מחייבו שבועה קען א עד אחד אים מחייב זיין א שבועה און היות ביידע עדים זאגן עדות ווען ביידע זאגן עדות אויף א פרוטה גייט מען אים מחייב זיין to write a check. ס'איז א שווה פרוטה הייסט אזוי ווי געלט, אויב אזוי גייט א עד אחד אים מחייב זיין א שבועה אפילו ס'איז א שווה פרוטה even though it doesn't have די אנדערע limits וואס אונז האבן געלערנט נעכטן. ואמר רב נחמן אמר שמואל טענו חיטין ושעורין ער מאנט אים סיי א pound אויף ווייץ און א pound פון שעורין והודה לו באחד מהן חייב דארף ער שווערן שבועת מודה במקצת ווייל ער האט מודה געווען מיט איינע פון די צוויי זאכן וואס ער האט אים געמאנט, ער האט אים געמאנט צוויי זאכן ער האט מודה געווען אין איינס איז ער considered א מודה במקצת. אמר לו רבי יצחק האט רבי יצחק אויסגערופן יישר I love this! גוט געזאגט. וכן אמר רבי יוחנן, דער רבי רבי יוחנן האט אויך געזאגט אז אפילו עס איז נישט קיין שיעור וואס אונז האבן געלערנט נעכטן איז מען אויך חייב א שבועה. איז מכלל, דפליג עליה ריש לקיש, usually אין שס ווייסט מען ווען רבי יוחנן זאגט איין זאך, usually somewhere close by ריש לקיש איז gonna pipe up און זאגן עפעס פונקט פארקערט. so מען זאגט רבי יוחנן האט געזאגט אז עס איז גוט, איז משמע ריש לקיש האלט נישט אזוי. so וכן אמר רבי יוחנן, דו רעדסט נישט וועגן ריש לקיש, דינגט זיך ריש לקיש אדער נישט. so איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן משהא הוה שעי ליה ושתיק ליה, ריש לקיש האט געווארט שטילערהייט ביז רבי יוחנן גייט ענדיגן זיינע ווערטער, ער פלעגט אלעמאל ווארטן ביז ער גייט צוענדיגן די גאנצע לערנען, אינצווישן איז רבי יצחק ארויסגעגאנגען, so he didn't hear the response פון ריש לקיש. so רשי חולין דף עיין ה שרייבט עמוד ב' אז אסאך מאל האט ער געווארט א שעה אדער צוויי פאר ער האט געענטפערט רבי יוחנן, so he was very relaxed, so ער איז ארויסגעגאנגען so he didn't hear part two. so כ'ווייס איינער וואס האט געדארפט געבן א deposition צו וואס האט געדארפט רעדן אין court, האט געפרעגט פון די באבוב רב זכרונו לברכה רבי שלמה, וויאזוי זאל ער רעדן אז מ'זאל accept ן זיינע ווערטער, how should it be obvious that he's saying the truth און מ'זאל accept ן וואס ער זאגט? האט רב זכרונו לברכה געזאגט, ווען איך זאג תורה, עס צו זען אז I pause כסדר, I take a pause, און מענטשן טראכטן מסתמא אז I lost my train of thought, פארדעם נעם איך א pause, אבער דאס איז די reason פארוואס איך טו עס, ס'זאל האבן ישוב הדעת, ס'זאל זיין זיכער וואס איך גיי יעצט ארויסזאגן איז אמת און איך טו עס מיט ישוב הדעת ושיקול הדעת, so כסדר ווען דו רעדסט, take a pause, טראכט פאר א second, ס'מוז נישט זיין איינס נאכן צווייטן, נעם צוזאמען דיינע מחשבות און נאכדעם גיי ווייטער, דאס וועט זיין עפעס וואס זיי גייען זען אז דו זאגסט אמת. so איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן משתא הוה שתי ליה ושתיק ליה, ריש לקיש האט געטרינקען וואסער אין בית מדרש בשעת רבי יוחנן האט געזאגט דער דין, און ממילא בשעת'ן טרינקען רעדט מען נישט אזוי ווי מען רעדט נישט בשעת'ן עסן. אינצווישן איז רבי יצחק ארויס פון די בית מדרש, so האט ער נישט געוואוסט did ריש לקיש respond אדער נישט, האט רבי יצחק נישט דערמאנט ריש לקיש ווייל ער האט נישט געוואוסט וואס זיין שיטה איז. די גמרא גייט try ען צו ברענגען א ראיה צו שמואל פון אונזער משנה, אז אויב ער האט מודה געווען פון איינע פון די צוויי מינים וואס ער האט אים געמאנט, it's considered ממין הטענה און ס'איז דא די דין מודה במקצת. לימא מסייע ליה, לכאורה קען מען ברענגען א ראיה צו שמואל פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט טענו חיטין והודה לו בשעורין איז ער פטור, ור' גמליאל מחייב ווייל ער האלט ס'דארף נישט זיין exactly פון די מין הטענה. אבער לאמיר מדייק זיין, טעמא, די reason פארוואס לויט די תנא קמא איז מען פטור, נאר ווייל די טענו חיטין והודה לו בשעורין ס'איז completely נישט פון די מין פארדעם איז ער off the hook. הא חיטין ושעורין, והודה לו באחד מהן, אויב ער מאנט אים פון ביידע, סיי חיטין און סיי שעורין, און ער איז מודה אין איינע פון די צוויי, חייב וואלט ער געווען א שבועה, לכאורה ממש אזוי ווי שמואל. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה פון דא, ווייל איך קען דיר זאגן די תנא קמא האלט, הוא הדין דאפילו חיטין ושעורין, און ער האט מודה געווען אין איינע פון זיי, נמי פטור העט אויך זיין פטור פון א שבועה. והאי דקא מיפלגי בחיטין און ער האט מודה געווען אין שעורין, להודיעך כוחו דרבן גמליאל אז אפילו ער האט נישט מודה געווען ממין הטענה בכלל איז ער אויך חייב א שבועה. ווייל לכאורה קען מען פרעגן, פארקערט אפשר זאל די משנה לערנען די משנה ביי די מחלוקת ביי חיטין מיט שעורין צו זאגן די כח דרבנן אז אפילו דא פטר'ן זיי פון א שבועה. איז אויף דעם איז די תירוץ, סתם אזוי ווייסט מען כח דהתירא עדיף, ווען ס'דא א דיין, ס'דא א שווערע שאלה, און וואס גייט ווייזן אז ער איז א real בקי, ער האט פלייצעס, ווען ער איז מתיר, צו אסר'ן קען יעדער איינער, מתיר צו זיין איז א כח וואס ווייזט א קלארקייט, ווען ס'קומט צו געלט, צו זאגן ניין לאז אלעס אזוי ווי ס'איז, שב ואל תעשה, לאז עס ביי די מוחזק that's no big deal, צו זאגן יענער איז חייב צו באצאלן איך גיי מוציא זיין געלט, that shows power, that shows קלארקייט, דאס ווייזט אז ער ווייסט וואס ער רעדט, אזוי לערנט די הייליגע חתם סופר. תא שמע, כ'וועל ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, טענו כלים וקרקעות, הודה בכלים וכפר בקרקעות, אדער בקרקעות האט ער מודה געווען וכפר בכלים איז ער פטור, ווייל מען איז נישט חייב אויף א שבועה that involves קרקע, אויף א לייקענען וואס involves קרקע, מ' עמוד ב', הודה במקצת קרקעות האט מען מודה געווען אביסל פון די קרקעות, פטור איז ער פטור, again, הודאת קרקע קען נישט מחייב זיין א שבועה אפילו ביי מודה במקצת, anything מיט קרקע disqualified פאר א שבועה. אבער טאמער ס'איז געווען במקצת הכלים מיט אביסל פון די כלים חייב וואלט ער געקענט שווערן אפילו אויף די קרקעות, פארוואס? היות ער האט מודה געווען ס'איז געווען הודאה און א כפירה אין מטלטלין, אויף דעם דארף ער שוין שווערן, איינמאל ער דארף שוין שווערן אויף די מטלטלין קען מען מגלגל זיין זקוקין און גייט ארויפלייגן די חיוב שבועה אפילו אויף די קרקעות as well. איז די גמרא מדייק, טעמא דכלים וקרקעות, די reason פארוואס די משנה האט געפטר'ט די נתבע איז ווייל מען רעדט וועגן כלים און קרקעות, און די כפירה אדער הודאה איז געווען involving די קרקע פארדעם איז א פטור, פארוואס די קרקע לאו בת שבועה, מען קען נישט שווערן אויף קיין קרקע, אבער הא כלים וכלים דומיא דכלים וקרקעות, טאמער די מעשה וואלט געווען כלים און כלים, similar צו כלים און קרקעות, אין other words, similar צו די כלים וקרקעות האט אים געמאנט צוויי מיני כלים און ער האט מודה געווען אין איין מין און ער האט געלייקענט די צווייטע, חייב גייט ער זיין חייב א שבועה. ווייל לכאורה איז דאס א ראיה צו שמואל אז אויב האט אים געמאנט חיטים און שעורים, ער האט מודה געווען אין איינע פון די צוויי, איז ער חייב א שבועה. זאג מיר איך קען דיר זאגן נעם עס אריין הוא הדין דאפילו כלים וכלים פון צוויי separate מינים, ער האט מודה געווען אין איינע פון זיי איז ער נמי פטור איז ער אויך פטור פון א שבועה. והא דקתני כלים וקרקעות, די reason פארוואס איך האב דערמאנט כלים וקרקעות קא משמע לן לאזט ער מיך הערן, דכי הודה במקצת כלים חייב אף על הקרקעות, אז איינמאל ער האט מודה געווען א חלק פון די כלים, שוין א מודה במקצת אין דעם, קען ער שוין מגלגל זיין די שבועה אף על הקרקעות אויף די קרקעות as well. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס איז די גרויסע בליץ טראפ, די גרויסע חידוש וואס מ'איז דא מחדש, זוקקין? תנינא, ס'איז א אפענע משנה אין מסכת קידושין דף כז עמוד א', נכסים שאין להם אחריות, דאס מיינט מטלטלין, זוקקין, שלעפן אריין, את הנכסים שיש להן אחריות, קרקעות, לישבע עליהן, אויב אזוי וואס דארף די תנא אונז לאזן הערן דא די הלכה? זאגט די גמרא הא איכא, אונזער משנה, מ'רעדט וועגן דיני שבועות, איז די main, דאס איז די base, דאס איז די מקור פון די הלכה, ההיא, די משנה אין קידושין איז נאר אגב גררא נסבה, האב עס אנגעכאפט בדרך אגב, די תנא האט אונז געלערנט דארטן אז נכסים שאין להם אחריות נקנים, קען מען קויפן די גאנצע זאך וועגן קנינים, און נכסים שיש להם אחריות בקנין אגב, so ווען א מענטש פארקויפט א זאך פאר זיין חבר כלים מיט קרקעות, ער פארקויפט אים א lot, יא אלעס וואס איז דא דארטן קען ער מאכן א קנין אין די קרקע, און בדרך אגב אויך זוכה זיין אין די מטלטלין, איינמאל כ'נישט אין די הלכה, זאג איך אויך נאך הלכות וואס איז מיט קרקע מיט קרקעות, די דין פון זוקקין גייט אריבערברענגען א שבועה. קרקעות אליינס איז א פסוק מען קען נישט שווערן. so דער הייליגער רבי יעקב שמשון פון שפעטיווקע איז געפארן קיין ארץ ישראל און געגאנגען אריבערגיין וואוינען אין ארץ ישראל ליגט אין טבריה דאכט זיך מיר, right? כ'מיין אזוי, אדער אין טבריה אדער אין צפת, כ'מיין אין טבריה, האט ער דערציילט אז ער איז ארויפגעגאנגען אויפן שיף, טרעפט ער דארטן זיין אלטע שונא, די יצר הרע איז אויפן שיף, פרעגט ער אים ווי גייסטו? זאגט די יצר הרע וואס הייסט איך גיי מיט דיר קיין ארץ ישראל, זאגט ער קענסט נישט, אדער מיך אדער דו, אדער פארסטו אדער אז דו פארסט פאר איך נישט איך בלייב דא, מ'האט געהאט א וויכוח און okay they agreed, יצר הרע בלייבט אין Europe און ר' יעקב שמשון גייט גיין קיין גייט גיין קיין ארץ ישראל, ער קומט אן קיין ארץ ישראל און הילד איננו דער בחור איז דא, פרעגט ער אים האלא we had a deal וואס טוסטו דא אין ארץ ישראל? זאגט ער וואס פארשטייסט נישט, ארץ ישראל איז מיין base, דא בין איך, דא איז מיין main, דא איז די, אין Europe איז געווען מיין agent, געווען מיין תלמיד האט מיך באדינט דארטן, so אגב גררא נסבה, דאס איז די main פלאץ, אבער דאס איז מיין מקור כל הגדול מחברו יצרו גדול היה ממנו, אין ארץ ישראל איז די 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 אורות גרעסער, און ממילא די נסיונות גרעסער as well. Headquarters, correct. פרעגט די גמרא, זאגט די גמרא, איך וועל דיר ברענגען א שיטה וואס קריגט זיך אויף דעם, רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן טענו חיטין ושעורין והודה לו באחת מהן, פטור איז ער פטור פון א שבועה. פרעגט די גמרא והאמר רבי יצחק, רבי יצחק האט געזאגט צו רב נחמן עמוד א', רב שמואל האט געזאגט טענו חיטין ושעורים און האט מודה געווען ביי איינער פון זיי איז א חייב און ער האט צוגעלייגט הוא ישיר און ער האט געזאגט נאך א ווארט וכן אמר רבי יוחנן, so רבי יצחק האט געזאגט רבי יוחנן האט געזאגט מ'איז חייב א שבועה, וויאזוי קען רבי חייא בר אבא דא קומען זאגן אין נאמען פון רבי יוחנן אז מ'איז פטור? זאגט די גמרא אמוראי נינהו אליבא דרבי יוחנן, ס'איז דא א מחלוקת אמוראים וואס איז געווען שיטת רבי יוחנן, רבי יצחק האט געהאלטן רבי יוחנן אויף אזא פאל איז מען חייב א שבועה, רבי חייא בר אבא האט געהאלטן אויף אזא פאל האט רבי יוחנן געהאלטן מ'איז פטור. זאגט מען תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, טענו חיטין והודה לו בשעורין איז ער פטור, ור' גמליאל מחייב, ר' גמליאל האלט מ'איז חייב, איז די גמרא מדייק, טעמא די reason פארוואס איז ער פטור לויט די תנא קמא איז נאר דטענו חיטין והודה לו בשעורין, ער האט נישט מודה געווען פון די מין הטענה בכלל, אבער חיטין און שעורין האט אים געמאנט ביידע והודה לו באחד מהן איז ער חייב, לכאורה האבן א ראיה צו די וועג אז מ'וועט יא זיין חייב א שבועה, זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה ווייל הוא הדין אפילו חיטין ושעורין נמי פטור וואלט אויך געווען פטור. והאי דקתני הכי, די reason פארוואס ער האט געלערנט אזא אופן ווען ער האט אים געמאנט חיטין בלבד און ער האט מודה געווען אין שעורין, להודיעך כחו דרבן גמליאל אז אפילו דא ס'איז נישט ממין הטענה, נאך אלץ איז ער א מודה במקצת לויט רבן גמליאל און ער איז מחייב א שבועה. תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, טענו כלים בקרקעות והודה בכלים וכפר בקרקעות, אדער בקרקעות וכפר בכלים איז ער פטור, די זעלבע זאך הודה במקצת הקרקע איז פטור ווייל אין נשבעים על הקרקעות, צו די כפירה איז אויף די קרקעות צו די הודאות אויף די קרקעות איז מען אויף די לאו. במקצת כלים, טאמער האט מען מודה געווען אין א חלק פון די כלים חייב איז ער דעמאלס חייב אויך אויף די קרקעות אלס גלגול שבועה. פרעגט די גמרא די זעלבע קשיא מען האט פריער געהאט, טעמא דכלים וקרקעות, די reason פארוואס מען איז חייב פאר די כלים און קרקעות, דקרקע לאו בת שבועה, קרקע קען מען נישט שווערן, הא כלים וכלים, דומיא דכלים וקרקעות, אבער מען רעדט וועגן כלים און כלים, similar צו כלים און קרקעות, אין other words האט ער געמאנט צוויי different סארט כלים, און האט מודה געווען אין איין סארט און געלייקנט די צווייטע חייב וואלט ער געווען א חייב א שבועה, לכאורה איז א קשיא צו רבי חייא בר אבא געהאלטן אויף אזא אופן איז מען פטור פון א שבועה, זאגט די גמרא הוא הדין דאפילו כלים וכלים נמי פטור, ער וויל אונז לאזן הערן א חידוש והא קא משמע לן, דהודה במקצת כלים איז חייב אף על הקרקעות, מען ראולט שוין אריין די קרקעות as well. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, זוקקין, די דין פון זוקקין די גלגול שבועה, תנינא איז א אפענע משנה מסכת קידושין, זוקקין את הנכסים שיש להן אחריות לישבע עליהן, וואס דארף די משנה עס דא אונז לאזן הערן, זאגט די גמרא די זעלבע תירוץ, הוא עיקר, דא איז די base, די main יסוד פון די הלכה, ההיא דגמרא מסכת קידושין, אגב גררא נסבה, אזוי ווי מ'האט פריער געענטפערט בדרך אגב האט מען עס דערמאנט but not that that's the center די base פון די הלכה. so האבן דא ממש א copy paste, כ'האב כמעט איבערגעזאגט נאכאמאל די מעשה פון די שפעטיווקע די זעלבע joke, אבער עס האט נישט אויסגעפעלט. ר' יענקל מיללער האט געפרעגט א מורא'דיגע קשיא, ווען ער זאגט א joke זאגט ער די ערשטע מאל לאכט מען, די צווייטע מאל טוט מען אים א טובה און מ'שמייכלט נאך, די דריטע דרייט זיך קיינער נישט אויס. פארוואס ביי נגינה די ערשטע מאל איז עס slow, low key, די צווייטע מאל ווערט מען אביסל מער אנגעווארעמט, די דריטע מאל טאנצט מען נאכמער, ס'איז די זעלבע ניגון, what changed? Somehow דארטן ווארעמט מען זיך אן, מען טאנצט בעסער, און ווען מען זאגט איבער א joke גייט עס נישט. Okay, דער וואס האט א תירוץ קען אים שיקן. איינס צוויי, אדער פרעגן א איינס רב אבא בר מבלע רב חייא בר אבא, צו מ'לערנט א ברייתא טענו שור והודה לו בשה, שה והודה לו בשור איז די הלכה פטור איז א פטור פון א שבועה. טענו בשור ושה האט אים געמאנט ביידע והודה לו באחד מהן, חייב איז ער חייב א שבועה. לכאורה איז דא א סתירה צו רב חייא בר אבא בשם רבי יוחנן וואס האלט אויף אזא פאל איז מען פטור. אמר ליה האט רבי האט געענטפערט צו האט רבי חייא געענטפערט רבי חייא בר אבא געענטפערט צו רבי אבא בר ממל, הא מאמר הא מאן ווייסט ווער דער ברייתא גייט, רבי גמליאל היא, ער האלט אז ס'דארף נישט זיין ממין הטענה בכלל, און ממילא ווען ער איז מחייב ווען ער מאנט אים צוויי זאכן ער איז מודה אין איינס, גייט ער טאקע זיין חייב א שבועה. רבי יוחנן זאגט זיין דין לויט די חכמים וואס האלט ס'דארף זיין ממין הטענה, רבי יוחנן האלט לשיטתם אפילו ביי איינע פון די צוויי, איז אויך נישט מחייב א שבועה he'll be off the hook. פרעגט די גמרא אי רבן גמליאל, אפילו רישא נמי, ווען ער האט אים געמאנט א שור און האט מודה געווען בשה, נמי וואלט ער אויך געווען חייב א שבועה, ווייל לויט רבן גמליאל אפילו ער האט נישט מודה געווען בכלל פון די מין הטענה איז ער חייב א שבועה, פארוואס האט די ברייתא געפטר'ט ביי די שבועה אין די רישא? אלא הא מני ווייסט איר וועם ס'גייט אדמון היא, ס'גייט אזוי ווי אדמון אז even though ס'דארף זיין ממין הטענה, ער האלט אז דאס אויב האט אים געמאנט צוויי מינים ער האט מודה געווען ביי איינע פון זיי, that's gonna be enough a reason צו מחייב זיין. אדמון'ס ווערטער ווערט האבן געהאט גייט מען האבן האט מען געהאט אין די משנה דף ל"ח עמוד ב', ביי די פאל ער האט געמאנט זיין חבר כדי שמן, פלעשלעך buckets of oil, און האט מודה געווען נאר אין די buckets. נאר די גמרא האט נישט דארטן, די גמרא איז מסביר אין די מסכתא האט נישט אזוי קלאר אריינגעגאנגען וואס קריגן זיך אדמון און די חכמים, וואס איז די סברות המחלוקת. so מסכת כתובות דף ק"ח עמוד ב' ברענגט די גמרא אז זיי האבן זיך געקריגט טענו חיטים ושעורים און ער האט מודה געווען אין איינע פון זיי איז ער חייב אדער פטור. ווען ער זאגט כדי שמן איז he referring to the buckets as well to the bottles as well? אויב אזוי גייט ער זיין א מודה במקצת ווען ער זאגט נאר די bottles אדער די main focus איז strictly די oil and we don't care about anything else. זאגט רבי חייא בר אבא ווייטער ולא דחויי מדחינן לך I'm not trying to push you away אלא זאלסט וויסן תלמיד ארחי בפיו של רבי יוחנן געווען א official שמועס ס'איז געווען א כ'האב עס געלערנט פון מיינע רעביס this is real אז הא מני ווייסט ווי וועם ס'גייט אדמון היא ס'גייט אזוי ווי אדמון. אמר רב ענן בר שמואל, טענו חיטים וכדים והודה לו בשעורין, ער מאנט אים חיטים, זאגט ער, ניין ניין עס איז נישט געווען חיטים עס איז געווען שעורים, so he offered on his own אז עס איז געווען שעורים, איז דאמאלס לאמיר קוקען, אם כמרים אויב מען זעט ער חוש'ט ארום, ער וויל he wants to get out of it, דאמאלס גייט ער זיין חייב צו שווערן אלס מודה במקצת, אבער ואם כמתכוין ניין ער מיינט עס natural איז מסיח לפי תומו, פטור גייט ער זיין פטור פון א שבועה. ואמר רב ענן בר אמר שמואל, טענו שתי מחטין, ער האט אים דערמאנט צוויי needles, והודה לו באחת מהן, ער האט געזאגט איינס בין איך דיר טאקע שולדיג, חייב איז א חייב א שבועה even though ס'איז נישט ווערט קיין צוויי מאל כסף. לפיכך, פאר דעם יצאו כלים, האט מען ארויסגענומען כלים מן הכלל, די תורה האט עס ארויסגעשריבן בפירוש, און נישט געלאזט אין די כלל ס'דארף זיין אזוי ווי געלט ס'זאל זיין א certain amount of money, נאר א כלי אליינס למה שהן as is, א כלי פאר זיך איז א דבר חשוב ממילא קען זיין א מודה במקצת אפילו if it doesn't have the proper value אזוי ווי ביי געלט. אמר רב פפא, טענו כלים בפרוטה, ער האט אים געמאנט א כלי מיט פרוטה והודה בכלים וכפר בפרוטה, פטור איז ער פטור פון א שבועה. הודה בפרוטה האט מודה געווען די פרוטה וכפר בכלים חייב גייט ער זיין חייב א שבועה. און די גמרא איז מסביר. חדא איינע פון די פסוקים כרב, וחדא כשמואל. חדא די ערשטע חלק כרב דאמר וואס ער האט געזאגט ל"ט עמוד ב' אז כפירת טענה דארף זיין מיט א value מינימום, די לייקענען דארף זיין שתי כסף מ'זאל זיין חייב א שבועה, so ס'דארף זיין א פרוטה on top of that. תנא, די צווייטע דין האט ער געלערנט כשמואל דאמר וואס ער האלט, טענו חיטין ושעורין והודה לו באחת מהן, even though ער האט נאר מודה געווען אין איינע פון זיי fully, חייב איז ער שוין חייב און מילא אויב ער האט מודה געווען אין די פרוטה, ער האט געלייקנט אין די כלים, איז ער חייב א שבועה even though די הודאה איז נישט געווען פון די זעלבע מין וואס ער האט געלייקנט. אבער אין די פרשה, אויפן פסוק ואתנה את הלוויים מתוך בני ישראל, שטייט פינף מאל דערמאנט בני ישראל. דער זעלבער פסוק, פינף מאל ס'איז אזוי ווי צור ישראל, קומה בעזר ישראל, לפניכם נעמך ידיד ישראל, שטייט דא פינף מאל דערמאנט אין דער פסוק. און רש"י זאגט, וואס עפעס האט די תורה דא געשריבן פינף מאל די בני ישראל? להודיעך די חיבה וואס דער אייבערשטער האט צו די אידן, אז אין איין פסוק דערמאנט מען עס פינף מאל אזוי ווי די חמשה חומשי תורה. לכאורה איז שווער, פונקט דא האט אויסגעפעלט די אייבערשטער צו ווייזן, דא דארף ער ווייזן די חיבה פון כלל ישראל, ס'איז נישט געווען קיין מער צוגעפאסטע פלאץ צו ווייזן, suddenly דא האט ער געפילט פאר וויכטיג, מען דארף דערמאנען די ליבשאפט פאר כלל ישראל, זאגט די הייליגע חתם סופר, היות דא רעדט זיך דער פסוק אז מען האט גענומען די לוויים מתוך בני ישראל, קען איינער אפשר קלערן אז די אייבערשטער האט בוחר געווען אוכל מתוך פסולת, אז חס ושלום צו זאגן אז כלל ישראל איז די פסולת, די לוויים זענען די אוכל, מען האט זיי אויסגע choose ט, די אנדערע זענען נישט גוט, נאר די לוויים זענען גוט, האט די אייבערשטער געוויזן ניין, כלל ישראל איז גוט, I love them dearly, איבערגעשריבן פינף מאל, בני ישראל, בני ישראל, בני ישראל, כלל ישראל איז גוט, להודיעך חיבתן של כלל ישראל, on that note, have a wonderful evening, thank you for listening and sorry for going late.